Fake medical certificate bai sak sakno MBBS doctor hinwi sinimung riwi lukurokno thokaiwi treatment khlaimani koksilchamungo Sangrong salo Telamurani kaisa mung gwnang jonopriyo medical hall nogo achuknai khoroksa thokai doctor no romkha Telamura thanani police. Bini mung Pradip Sil, tongthai Agartala ni Kathaltoli amchaio. Bisi kolokma jora romwi Telamura amchaini mung gwnang kuk pharmacy jonopriyo medical hall nogo amchaini sak hamyarokno sakhamni sep sap rwnani bagwi phaio bwrwi tei chwrairokni doctor no khobwi mung gwnang MBBS doctor rok. Borokni bisingo MBBS doctor Pradip Sil. Lai thangnai bisi bwrwi jora romwi Telamura amchaini mung gwnang kuk pharmacy jonopriyo medical hall nogo chamber phiyogwi amchaini lukurokno treatment khlaiwi phaikha. Phiyaba sabole saimanba o MBBS doctor abo soi doctor ya hwnwi. Lai thangnai bisi bwrwi jora romwi fake medical certificate bai sak sakno MBBS doctor hinwi sinimung riwi lukurokno thokaiwi treatment khlaiwi phaikha Pradip Sil mungwi o thokai. Bini tongthai Rajakhor Agulini Kathaltoli amchaio. Swkangni simino bo bai sak naijaknai amchaini kwbangma patient rokni bwkhaktwi dal bidal koksilchamung kasawi phaimani. Phiyaba kebo phano uansugwi phano manya na, o borok soi doctor ya eba MBBS ya hwnwi. Yang tei khaksa phaising Telamura amchaini mung gwnang kuk pharmacy jonopriyo medical hall nokni doctor se hwnkha ba sananino tei kok kwrwi kha. Phiyaba doctor Pradip Sil no doctor ya hinwi khwnawi bini patient rok tabuk heart attack wngwi thwinani no karwi tei mungsa lama se tonglakha. Nai nai baidi hasteni lukurok MBBS doctor Pradip Sil ni bumakhang tei bini kok phirokmung. তো আপনার registration number কত? বড় বাবু। 10702। হ্যাঁ? 10702। কিন্তু এই নাম্বার তো আমরা সার্চ করে দেখলাম অন্য জনের নাম্বার। আমার সার্টিফিকেট আমি দেখাই দিলাম। হ্যাঁ? সার্টিফিকেট আমি সার্টিফিকেটে তো আপনার নাম ভুল। সার্টিফিকেটে তো আপনার নাম ভুল। নাম ভুল, এটা I আর ই এর মধ্যে সেম। I আর ই তো সেমই বোঝায়। I আর বলতে? I E দুটো তো একই শব্দ। না, শিল বানানে তো আপনার সার্টিফিকেটে ভুল আছে, প্লাস আপনার যে রেজিস্ট্রেশনটা, সেই রেজিস্ট্রেশন নাম্বারটা তো ভুল, এটা তো ফেক। এবং আমরা রেজিস্ট্রেশন নাম্বার তো আমি বসাইছি না। এবং আমরা যতটুকু এখন খবর লইছি যে এটা সব কিছু ফেক। আপনি কি করে আপনি এই ইয়ে করতেছেন? তারপর আপনার ইয়ের মধ্যে লেখা এমনি আছে MBBS M GP. GP. General practice করি। জিপি, আমি জিপি লাগাইছি মানে জেনারেল প্র্যাকটিস করি। আপনাদের তো দীর্ঘদিন আপনার অভিযোগ যে আপনি মানে ইয়েই না, এমবিবিএসই আপনার সব ভুয়া সার্টিফিকেট। তা আপনি কি করে আপনি করতেছেন? আমরা তো অন্যান্য মেডিসিনের রায় আছে, ওদের রায় খবর আছে। আপনি কি শহরে এলাকার মধ্যে চিকিৎসা করতে পারেন না? আপনি যে সার্টিফিকেট আছে, সেই সার্টিফিকেট। আমরা তো এরকম কোনো কিছু করছি না যে আমরা গ্রামে করবো, আমরা শহরে করবো, এরকম কথা বলছি না। কত বছর ধরে এগুলো করতেছেন? এখানে তো 4 বছর হোক বেশি। কোন জায়গাতে করেন? তেলিয়ামুড়া। তেলিয়ামুড়া কোন জায়গাতে করতেছেন? জনপ্রিয়, জনপ্রিয় মেডিকেল। কতদিন ধরে করতেছেন এখানে? এই তো 4-5 বছর। তেলিয়ামুড়াতে? মানে Bini chamber o khasijak Indian Council of Alternative Medicine ni certificate registration number 10702. Phiyaba Indian Council of Alternative Medicine ni website o thangwi search khlaikha hinkhe tei alka doctor ni bumung se phaimani nukjakha. Abo hai kheno Doctor Pradip Sil hinwi khoroksa phano MBBS tongmani Indian Council of Alternative Medicine ni website o kwrwi. Patimungno twiwi Telamura bwkhasteni SDMO Doctor Chandan Debbarma no swngjak khe bo sakha. ঘটনাটা আমি আগে অনেক জনের থেকে শুনতে বা জানতে পেরেছি যে ওর কোনো রেজিস্ট্রেশন নাম্বার নেই, ও ডাক্তার না, অনলি 12 পাস। সেই অনুযায়ী আমি আরও খোঁজখবর নেওয়ার পর তাকে একটা চিঠি পাঠিয়েছি, তার উত্তর পাইনি। কিন্তু আজকে শুনলাম আপনার থেকে, মানে, সাংবাদিক গ্রুপ ওনাকে গিয়ে জিজ্ঞাসা করেছেন, তাতে দেখা যায় যে ওর রেজিস্ট্রেশন নাম্বার ওর না, অন্যের নামে। সে অল্টারনেটিভ মেডিসিন নিয়ে পড়াশোনা করেছেন বা ডিগ্রি বা সার্টিফিকেট আছে বলছে, কিন্তু সেটাও ভুয়া, তার কোনো কলেজের ডিগ্রি সার্টিফিকেট নেই। আর রেজিস্ট্রেশন নাম্বারে যার নাম, ওর সাথে এর নামে মিল নেই। তো জানতে পেরেছি, এখন উনি জানি আমি থানায় বা পুলিশকে দেওয়া হয়েছে ওনাকে। আমরা একটা এফআইআর লজ করেছি ওনার নামে। যে চিঠিতে কি উল্লেখ করা রয়েছে, স্যার? চিঠিতে কি উল্লেখ করা রয়েছে? যে তার ভ্যালিড ডকুমেন্ট চাওয়া হয়েছে, তোমার রেজিস্ট্রেশন, কোন কলেজ থেকে পাস করেছো, তোমার রেজিস্ট্রেশন কত নাম্বার, স্টেটের বা আউটসাইড স্টেটের রেজিস্ট্রেশন নাম্বার দাও, তোমার কী জেনে তুমি ডাক্তারি করেছো, তোমার কী কাগজপত্র আছে তুমি সাবমিট করো আমার। কত তারিখ করা হয়েছে? এটা মূলত 12-13 তারিখের দিকে মনে হয় দেওয়া হয়েছে। Lukurokni koksilchamungo mukthang tongkhor nugwi sangrong salo fake medical certificate bai sak sakno MBBS doctor hinwi sinimung riwi lukurokno thokaiwi treatment khlaimani koksilchamungo Telamurani mung gwnang jonopriyo medical hall nogo achuknai thokai doctor Pradip Silno romkha Telamura thanani police. Yang tei khaksa phaising patimungno twiwi jonopriyo medical hall ni malik Sujit Banikno swngjak khe koktwma thumnairokno nugwi pharmacy yakarwi kharna naimani jorao koktwma thumnairokni swngmungni phirokmungno mungsa sana nailiya tei paithago amchai yakarwi kharwi thangkha Sujit Banik. কাগজপত্র, মানে কাগজপত্র, না, কাগজপত্র বিষয়টা কি, মানে কি, আপনি কি যাচাই করছেন নি? আপনি যাচাই করছেন নি? যেহেতু আপনার দোকানে এখানে যদি একটা রোগী চিকিৎসা নিতে আসে, সেটা যদি ভুয়া চিকিৎসায় যদি কোনো একটা ক্ষতি হয়, এটা দায় কে নেবে? Abo hai patimungni yagulo thokai MBBS doctor Pradip Silni sakao haste sakam bedek tei haste police ni bwkhaktwi bobo hai kwrak saktharmung yapri sejak, abo jorano kok sanai. Telamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang.